hvernig það er. Taka mynd af stólunum sem ég satt á með, ég tók upp. Tapgar. Shit. Eða vídjó. Já, maður. Ói. Takkum við þetta tappa hana. Ég ætla að taka mynd af því þegar maður bakkað upp trommunar. Ó nei, drastlið allt, segir. Trommunar, hvað? Þetta líka. Geðu ekki staflunar.